Żeby dojrzeć urodę i piękno gór, trzeba zainwestować w nie trud i niebezpieczeństwo wspinaczki. Żeby rozsmakować się w urodzie morza, trzeba nałykać się morskiej wody i umieć słuchać łopotu żagli na wietrze. Kto tego nie potrafi, niczego nie pojmie i niczym się nie zachwyci. Myślę, że podobnie jest z Podlasiem. Żeby dojrzeć bogactwo, niezwykłość Podlasia, trzeba je najpierw obdarować. Pracą, cierpliwością, zrozumieniem jego ubogiej inności, sztuką trwania przy nim, mimo że niewdzięczne, i opowieścią o nim. Jest prowincja, domami wyznaczone światy, droga niezbyt gładka, brukowana zmierzchem, a za rogiem codziennie łowcy słodkich marzeń odczytują swe prawdy etykietą skąpą. Jest prowincja, miasteczku witryny się wdzięczą, duchem czasu muśnięte, mury wiarołomne pobrzegują historią. Staromodne studnie i pola zapraszają wozy jednokątne. Jest prowincja, przestrzenią wolną od uprzedzeń, na rozstajach światowid dobrodusznie śpiewa. I drzewa cieniem tańczą chwycone za ręce, łąka z rzeką zmieszana zakwita tu we mnie, tą prowincją. Podlasie jest płaskie. Nad równiną Podlasia unosi się melancholia. Przy samej granicy, na ścianie wschodniej, gęsta, niczym mgła jesienią. A przy tym pełna powabnego smutku, który skłania do refleksji i zadumy. Trudno jej nie ulec. Jest bowiem zaborcza i przywabia do siebie pięknym ukrytym, którego nie widać okiem, ani nie słychać uchem, ale wiadomo, że jest na pewno. Żeby do niego dotrzeć, trzeba uwikłać się w czas i przestrzeń, w naturę i kulturę, historię i mitologię tego miejsca.